Емчиларға респект. Башлаймын рэпті, салуму алек. 99 намыдан лақайларға респект. Тенгашларым мүмкін бірі байтай. 99-ларды бір тарифлей. 99-лардың арнамысы бар. Қойметі жолбарсай, жүрегіде орты бар. 99-лардайым жерің аралға. Хамеше қардайым фақат алдыңға. Бұл рэпімді атайман сынташларға. Қалай версі өпші 99-ларға. Сынташлар сәлерге тілеймен омат. Хамеше сәлерден кетмесін омат. 35-ның абройы 99-лардыр. Спорттаным, оқыштанам, хамесден бар. Жүгіріштен асырлы чемпион. Тәбриклеймен сыныфташ, аман бол, хапачан. Мәктепте балуанымыз Мухаммад. Білегінен күш кетмесін тө айбат. Шүкірланың мәктепті орны башқача. Аржимания орады нәче-нәче үзгіче. Алмайын бол сыныфке, шамат болса бас. Рақымларын беш, ота қыладылан мат. Админ Малик, Раджан Балик тұрадылар зашита. Бұлар бар болса, әгер гол өтмеді вапшита. Санайдың ба мұсырман, машғур төрелші. Рақымыны жеңіп қояр көз ашып, жұмылғыншақ. Рамазанға гәп жоқ, өзі бітті. Юстайға чытығын тартар рақымлары. Тәнбергінші зиядылы бұқыршет. Сыныфымыз қақырдыр, шулардың барыдан. Сыныфташлар көңіл тоқ, сыбырның 35. Камарланың көңіл тоқтыр сәбепі бейерді. Баратары сасқар жөндір. Мұйдыны Махмара жөп, зойыр жөні еқіп жөн. Зүхридынлар сыныфке фидо өттір хаты жөн. Петуыслар хамеше болың араман. Шурес бегім ұшады аделі селер таман. Аделі селер таман. Қадырдыны карамат, алишері алар жөн. Сафаралы ұлық беглер оқыдылар петуда. Петуыслар сафыде яна екі жігіт бар. Шералы ван бұрыды шулар білін оқыдылар. Петуыслар хамеше болың араман. Шурес бегім ұшады аделі селер таман. Яна рәзбек беріп қояй баха жонға. Баха сәтсен төртіміз баха 99-ға. Атығығын бахрыдың бар баңыр. Аман баңыр шурес бегім сәлер үшін рәбімді күтіп баңыр. Рахмалалы асыл мүйдің бұл сөзлерімді әшік. 99-лықларыңды бір өмірге есте тұр. Базар бойба Ибрахым Файзалы Хайрыдың. Бұл өсіпейм сәлерге жетіп барады бір күн. Бұл әті яздым 99-лар үшін. 99 жігітлерді тәріфледім бірме бір. Сыныфташлар әмеңізге Наурыз мұбарат болсын. Көңіңіз әмеше бақты қызғанша толсын. Бізді шындай оқытқан, ақараны танытқан. 35-тегі өпші ұстазлар аман болсын. Сыныфташлар әмеңізге Наурыз мұбарат болсын. Көңіңіз әмеше бақты қызғанша толсын. 35-ші мәктепте Наурыз байрамы үшін. Ұбайдылы СТМВ күйлерді сізлер үшін. 1999